إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما مزيدا يقول تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin rahimanallahu iyyakum. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita semua. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa'a nasrullahi wal fath وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin rahimanallahu iyyakum. Di dalam ayat-ayat tersebut dari surat An-Nasr, Allah Subhanahu wa taala memberikan kabar gembira kepada Rasulnya. Berikut pesan-pesan kepada Rasulnya secara khusus dan kepada para pengikutnya secara umum. Yang mana di surat tersebut Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Idza jaa'a nasrullahi wal fath." Yang apabila telah datang atau akan datang pertolongan Allah Subhanahu wa taala dan kemenangan untuk Islam dan kaum muslimin. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا. Dan kau akan lihat, wahai Rasul alaihi salatu wassalam, manusia masuk ke dalam agama Allah Subhanahu wa taala dengan berbondong-bondong, yang tidak pernah dalam sejarah umat manusia dan jin begitu antusias dalam memeluk agama Islam, yang mana telah dicatat dalam sejarah dunia tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
diutus menjadi seorang rasul, hingga berakhirnya Khulafa ar-Rasyidin. Dalam hitungan tahun, agama Islam sudah menjadi agama resmi dari 3 benua. Ma'asyiral muslimin rahimanallahu iyyakum. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Idza jaa'a nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba." Kabar gembira dari Allah Subhanahu wa taala untuk Rasulnya alaihi salatu wassalam, bahwasanya amanah yang diembankan kepada Rasulnya dalam waktu dekat akan sesuai dengan apa yang telah dikabarkan oleh Rasulnya kepada para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kabar gembira dari Allah Subhanahu wa taala untuk Rasulnya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menutup ayat tersebut, "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba." Maka untuk itu sucikanlah Allah Subhanahu wa taala atas apa yang telah dituduhkan oleh orang-orang mujrimin dan musyrikin. Pensifatan-pensifatan orang-orang yang berdosa dari kalangan musyrikin dan munafikin atas Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memiliki sekutu, atau bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat-sifat yang Allah Subhanahu wa taala disucikan darinya. Allah Subhanahu wa taala memiliki anak. Allah Subhanahu wa taala memiliki tandingan. Allah Subhanahu wa taala sebagaimana layaknya makhluknya daripada apa yang telah dituduhkan oleh orang-orang musyrikin dan munafikin. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Sucikanlah Allah Subhanahu wa taala. Bertasbihlah untuk Allah Subhanahu wa taala dengan segala bentuk pujian kepadanya. Bahwasanya hanyalah Allah Subhanahu wa taala zat yang layak untuk diberikan pujian secara mutlak. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akhiri ayat tersebut, wastaghfir innahu kana tawwaba. Dan selain daripada itu semua, beristighfarlah, mohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala zat yang maha menerima taubat hamba-hambanya. Ayyuhal hadirun, ma'asyiral muslimin rahimanallahu iyyakum, semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita semua. Pernah suatu saat Amirul Mukminin Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu mengumpulkan segenap ulama para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di zamannya ketika beliau menjadi khalifah. Kemudian beliau berkata, "Ma tarawna fi hadhihi surah?" Apa menurut kalian, apa pendapat kalian tentang surat ini? Surat An-Nasr. Sebagian para ulama sahabat memberikan pendapatnya dan tafsirannya daripada ayat ini. Akan tapi tidak satu pun dari pendapat para sahabat yang disepakati oleh Amirul Mukminin Umar Khattab radhiyallahu taala anhu. Kemudian di akhir kesempatan tersebut beliau bertanya kepada sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak daripada paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mada indak?"
Ya ibn ammi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Madza indak ya ibn akhi?" Bagaimana menurut pendapatmu, wahai Ibn Abbas, anak dari paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka beliau berkata, bahwasanya ayat tersebut idanan biqurbi mauti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat tersebut yang dikehendaki secara khusus adalah pengkabaran dari Allah Subhanahu wa taala. Isyarat dari Allah Subhanahu wa taala bahwasanya akhir tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah dekat. Amanah yang dibebankan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulnya tinggal menghitung hari. Tidak lama lagi setelah turunnya ayat ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah menunaikan amanah yang mulia dari Allah Subhanahu wa taala, tugas yang agung dari Allah Subhanahu wa taala, dan Allah kabarkan dengan kabar gembira bahwasanya tugas yang diemban oleh Rasulullah SAW dalam waktu dekat akan betul-betul dilihat hasilnya. Maka untuk itu, tatkala engkau selesai melakukan amanah yang mulia tersebut, tugas yang mulia tersebut, mengangkat manusia daripada lembah kesyirikan kepada tingginya tauhid, mulianya tauhid. Untuk itu, pujilah Allah Subhanahu wa taala. Beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa taala dan memohon ampunanlah engkau kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Dialah Allah Subhanahu wa taala zat yang Maha menerima taubat. Ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin rahimanallah iyyakum. Disebutkan oleh ulama rahimallahu jami' bahwasanya tatkala kita amati pesan-pesan dari Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, kita jumpai anjuran dari Allah Subhanahu wa taala tatkala seorang melakukan perkara-perkara yang mulia menurut takaran syariat, maka hendaklah ditutup amalan tersebut dengan beristighfar, memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun." Bahwasanya sifat-sifat, salah satu sifat daripada sifat penduduk surga yang Allah Subhanahu wa taala kabarkan di awal surat Az-Zariyat, salah satunya kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Mereka sangat sedikit ketika malam harinya tertidur. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Sedikit sekali mereka tidur dalam waktu malam. Mereka panjangkan malamnya dengan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan qiyamul lail dan tahajud, membaca Al-Qur'an, bertasbih dan memuji Allah Subhanahu wa taala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahurnya mereka beristighfar, memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkata Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah taala, "Hum yatmuddun al-lail bil qiyam wa yahtimuna bil istighfar." Mereka hamba-hamba pilihan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan malamnya, menghabiskan malamnya
dengan bermunajat, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka tutupi akhir malamnya dengan banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin rahimanallahu iyyakum. Di dalam haji Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Tsumma afidu min haitsu afadha an-nas wastaghfirullah." Kemudian Allah Subhanahu wa taala perintahkan tatkala manusia selesai melaksanakan ibadah haji kepada Allah Subhanahu wa taala, selesai menunaikan ibadah haji kepada Allah Subhanahu wa taala, "Tsumma afidu min haitsu afadha an-nas." Kemudian kembalilah sebagaimana manusia kembali daripada melaksanakan ibadah haji menuju kampung halaman masing-masing. Kemudian Allah berpesan, "Wastaghfirullah." Dan perbanyaklah untuk bertaubat dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayyuhal hadirun, selesai melaksanakan ibadah haji, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk memperbanyak istighfar. Dan da'wah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suatu sunnah yang dilazimi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sarafa an yaminihi wa an shimalihi lis-salah qala assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, istaghfara thalathan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila berpaling dari salatnya mengucapkan salam ke kanan dan ke kiri, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, beliau beristighfar 3 kali, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ayyuhal hadirun, salat adalah ibadah yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada amalan badan. Dalam pada itu Allah Subhanahu wa taala menganjurkan kepada Rasulnya agar beliau alaihissalatu wassalam menutupi amalan yang mulia tersebut dengan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayyuhal hadirun, ma'asyiral muslimin rahimanallahu iyyakum, masih banyak lagi daripada perkara yang mulia, tugas-tugas yang mulia dari Allah Subhanahu wa taala yang dianjurkan untuknya kaum muslimin untuk menutup daripada tugas yang mulia tersebut, ibadah yang mulia tersebut, dengan memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala, amma ba'd. Saya ayuhal hadirun rahimanallahu iyyakum, bertanya Sayyidatu Aisyah radhiyallahu taala anha kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menanyakan tentang sebuah ayat di dalam Al-Qur'an, walladzina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Ya Rasulullah, sebuah ayat di dalam Al-Qur'an yang artinya mereka-mereka yang telah melakukan apa yang telah mereka lakukan dalam keadaan hati mereka penuh ketakutan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mereka yakin hanya kepada Allah Subhanahu wa taala mereka akan dikembalikan. Ya Rasulullah, apakah mereka orang-orang pendosa?
Apakah mereka para pencuri? Apakah mereka para penzina yang telah melakukan perbuatan mereka sehingga mereka ketakutan? Maka Rasulullah SAW pun bersabda, La yabnatal siddiq, hum qawmun yusallun, wa yasumun, wa yatasaddaqun, wa yakhafuna an la yuqbala minhum. Bukan, wahai putri As-Siddiq, bukanlah mereka para penzina, bukan juga mereka para perampok, bukan juga mereka orang-orang yang melakukan dosa-dosa besar. Yang dimaksudkan dalam ayat tersebut adalah mereka orang-orang yang soleh. Mereka orang-orang yang gemar melakukan ibadah kepada Allah dengan salat. Orang-orang yang mencintai puasa. Orang-orang yang mencintai bersedekah. Orang-orang yang mencintai segenap amal saleh. Akan tetapi mereka penuh ketakutan. Penuh khawatir. Penuh kecemasan. Kalau sekiranya amalan-amalan mulia yang mereka lakukan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayuhal hadirin ma'asyiral muslimin rahimanallahu iyyakum. Maka dari situ Al-Imam Al-Hasan Basri tatkala mengomentari ayat tersebut, al-munafiqun, orang-orang munafikin dan orang-orang mukminin bedanya apa? Kalau orang-orang mukminin mereka yuhsinun, mereka adalah orang-orang yang muhsin, yang berbuat baik, ma'al khauf, disertai dengan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sebaliknya orang-orang munafiqun yusi'un ma'al amin. Orang-orang munafiqin, orang-orang mujrimin, fusaq, mereka berbuat kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan mereka merasa aman, merasa tentram dan sentosa. Ayuhal hadirin ma'asyiral muslimin rahimanallahu iyyakum. Maka dari sini imamul mu'minin, imamul muhsinin, Rasulullah SAW sang imam orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala di dunia dan akhirat. Imamnya orang-orang yang muhsin di dunia dan akhirat, mengajarkan kepada kita bagaimana tatkala Rasulullah SAW mengamalkan amalan-amalan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, senantiasa disertai dengan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa beliau menutup amalan-amalan yang mulia tersebut dengan istighfar, memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tatkala beliau memberikan bimbingan dan wejangan kepada orang yang paling dicintai oleh Allah dan Rasulnya, manusia yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, As-Siddiq, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, beliau memohon wejangan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, qul li qawlan aqulu fi salati. Ya Rasulullah, berikanlah aku secara khusus wejangan, sebuah doa, sebuah ucapan yang senantiasa akan aku amalkan setiap salatku. Maka beliau mengajarkan kepada orang yang paling dia cintai lebih besar daripada kecintaan dia kepada anak dan istrinya, yaitu Abu Bakar Siddiq. Yang disabdakan oleh Rasulullah SAW, "La kuntu muttakhidan khalilan wattakhadtu Abu Bakar khalilan. Walakin sahibakum khalilur rahman." Kalau sekiranya aku dibolehkan oleh Allah, diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadikan seorang kekasih yang sangat tercinta daripada manusia, maka aku akan menjadikan Abu Bakar sebagai khalil. Akan tapi tidak boleh. Aku adalah Khalilur Rahman, kekasih Allah Subhanahu wa taala.
Dia ajarkan, "Ya Rasulullah, ajarkan kepadaku sebuah ucapan yang akan senantiasa aku amalkan setiap salatku." Maka katakanlah wahai Abu Bakar, ucapkanlah wahai Abu Bakar, "Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta, faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim." Doa tersebut adalah doa yang diakhiri oleh Rasulullah, Abu Bakar dan segenap para sahabatnya tatkala hendak menutup salatnya sebelum salam. Setelah innaka hamidum majid, ucapkanlah wahai Abu Bakar, "Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira." Ya Allah, sesungguhnya aku adalah hamba-Mu yang sangat banyak melakukan kezaliman untuk diriku. Wa la yaghfiru dzunuba illa anta. Dan tidak ada yang sanggup mengampuni segenap dosa kecuali Engkau. Faghfirli maghfiratan min 'indik, dan ampunilah segenap dosa-dosaku dari pengampunan darimu. Warhamni innaka antal ghafurur rahim, dan sayangilah aku, rahmatilah aku, sesungguhnya Engkau zat yang maha menerima taubat hambanya, maha mengampuni segenap dosa hambanya, dan zat yang maha pengasih lagi maha penyayang. Ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin rahimanallah iyyakum. Disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dipesankan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu dan sahabat yang mulia Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu dalam sebuah hadis. Kunna na'ud istighfar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil majlis. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur akthar min 100 marrah. Kami biasa menghitung istighfar Rasulullah SAW dalam satu majlis, dalam satu obrolan, dalam satu majlis. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Wahai Rabbku, ampunilah segenap dosaku dan terimalah taubatku. Sesungguhnya Engkau adalah zat yang maha menerima taubat hambanya, lagi maha mengampuni segenap dosa, zat yang maha merahmati hamba-hambanya. Ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin rahimanallah iyyakum. Maka dari sini kita ambil kesimpulan, semakin mulia seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala, semakin seseorang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka semakin dia bisa melihat kekurangan dan kezaliman dirinya. Maka semakin dia akan banyak memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin seorang tahu akan Allah Subhanahu wa taala, semakin seseorang mengenal Allah Subhanahu wa taala dan mengenal dirinya, akan semakin dia merasa hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala, akan semakin banyak dia beristighfar dan memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala akan kezaliman yang dia lakukan dengan sengaja maupun tidak sengaja. Maka sayyidul mustaghfirin, sayyidut taibin, para pemimpin, sayyid orang-orang yang bertaubat kepada Allah, pemimpinnya orang-orang yang memohon ampunan kepada Allah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada yang bisa menandingi istighfar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, permohonan taubat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa taala, sampai-sampai beliau selalu mengamalkan sebuah doa di dalam sujudnya. Allahumma ighfir li dzambi kullah diqqahu wa jillah alaniyahu wa sirrah wa fi riwayah khata'ahu wa amdah. Ya Allah, ampunilah segenap dosaku ya Allah, yang kecil dan besarnya ya Allah, yang aku sengaja maupun tidak aku sengaja ya Allah, yang terang-terangan maupun yang samar-samar. Ayyuhal hadirun, kurang apa derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala? Kurang apa dicintainya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala? Kurang apa taatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala? Akan tetapi istighfar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan taubat Rasulullah sallallahu kepada Allah Subhanahu wa taala tidak habis-habisnya. Tiada putus-putusnya.
dan sampai akhir ajalnya menjemput pun Allah Subhanahu wa taala tetap berpesan. Walaupun Rasulullah SAW telah melaksanakan segenap tugasnya, mengemban amanah yang mulia dari Allah Subhanahu wa taala dengan kesempurnaan. Akan tapi Allah tetap berpesan kepada Rasulnya untuk bersyukur dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Demikianlah yang diajarkan kepada kita dari bapak kita Adam alaihissalam, yang membedakan antara bangsa iblis dan bangsa manusia sejatinya adalah mereka tawadhu kepada Allah Subhanahu wa taala, menyadari segenap kezalimannya, kemudian bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Allah abadikan di dalam Al-Qur'an. Kisah bapak kita Adam alaihissalam tatkala melaksanakan kesalahan, beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, menyadari kezalimannya dan mohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Beda dengan apa yang dilakukan oleh iblis, laknatullah alaih, aba wastakbar, penuh kesombongan dan keangkuhan yang ada di dalam hatinya sehingga lupa akan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah apa yang telah dicontohkan dilakukan oleh Ibnu Jud'an sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah taala dalam kitab sahihnya. Aisyah radhiyallahu ta'ala bertanya, "Ya Rasulullah, ma yaf'alu Ibnu Jud'an? Kana yasilur rahim wa yut'imul miskin, fa hal dzalika nafi'uh?" Ya Rasulullah, apa yang dilakukan oleh Ibnu Jud'an? Dia terkenal sebagai orang Arab yang paling dermawan, memberi makan anak yatim, menyantuni fakir miskin. Dengan segenap apa yang dia lakukan daripada kebaikan-kebaikan, apa yang demikian memberikan kemanfaatan kepadanya? La yanfa'uh. Tidak memberi kemanfaatan untuknya. Kenapa? Disabdakan oleh Rasulullah SAW, "Innahu lam yaqul yauman rabbi ufirli khati'ati yaumaddin." Dia tidak pernah mengucapkan satu hari pun, "Rabbi ufirli khati'ati yaumaddin." Wahai Rabbku, ampunilah segenap dosaku, terkhususnya tatkala aku berjumpa denganmu, yang mana segenap manusia kelak akan dibalas sesuai dengan amalannya. Maka ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin rahimanallah iyyakum, keselamatan seseorang di dunia dan akhirat adalah sejauh mana dia bisa melihat kezaliman dirinya, sejauh mana dia beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, dan sejauh mana dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi semakin jauh orang dari Allah Subhanahu wa taala, kesengsaraan seorang di dunia dan akhirat, sejauh mana dia jauh daripada istighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kesombongan yang ada di hatinya sehingga dia dibutakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melihat kezaliman yang ada pada dirinya. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa